amin'olo mahantra zegny satria aminazy micontrôle les émotions avy eo zegny volony mampahatra izy koa zegny toetreny zegny mampahatra izy satria atsika zegny nampianarana avy ta l'école satria nampianarana avy ta l'école atsika nandalo fotoana lava be zegny atsika ta l'école hoe tsy mahazo mangala taka zay zegny raha regnao l'école hoe tsy mahazo mangala taka mandeha amizay zany fotoana maro mety fa 10 taona anao ta l'école 20 taona anao ta l'école anao 20 taona anao l'école enao amizay ino raha mahazatra saigninao fotoana tsy mahazo magnotany io zay zegny mahazatra saigninao volo na fotoana anefa avy ny fiainana andavanandro amizay zegny anao tsy tagnotany olo fana ino zatra tsy magnotany olo anao zatra tsy tagnotany tsy tametraka fagnotaniana anao fa magnino azonao nefa raha ngova agnatin'ny baiboly agny fa magnampanga fa hoe zay mangataka ino toy te omena fa anao avy ta l'école tsy zatra nangataka safia bedy mpampianatra ny à l'école ndraiky amin'ny fiainana andavanandro zegny misy sovitovriany maventy tele mampantsy lay olo amizay zegny efa hitan'lay raha raiky zegny tsy tafaboaka forcé ny firaha de mandeha amizay zegny émotionnazy amin'ny raha fa probable zegny mandeha amin'ny négatif amizay zegny émotionnazy amin'ny raha raiky zay zegny mahatonga olo moraky mitsabo raha raiky indraiky indroa fô tsy nety kivy ialako ty eo nefa mahatsara raha tsy magnano karaha zay izy koa fa avy nahita anao olo magnano artiste zegny alantsika exemple artiste magnano hira raiky tiantsika mampigantoka atsika ia mety minimum izy nagnano prise vocale izy fo 5 fois azonao mety 5 fois minimum izy nagnano prise vocale indray fo nagnano clipny hira izy mety magnano zegny koa azontsika resagna amin'ny fotoana zegny fa hoe mitsabo raha raiky zegny mila répétition no tsy mora zegny apotoko koraha am'ilay mampahantra io amizay zegny ny olo araiky amizay zegny afa agnatin'ny fianakaviana sahira igny efa misy stockage émotion négatif zegny izy safia kila fiatsempon'olo ambadikinao io zegny mifindra aminao izy ka anao zao ty zatra mizaha film histoire d'amour automatique zegny émotion ny olo ababy ary mifindra aminao automatique na conscient anao na inconscient a fort probable inconscient anao fi raha igny mi-reconditionner cerveau anao mi-reprogrammer cerveau anao zegny hoe magnan'igny la fiainana azonao zegny donc zegny izy koa anao zegny avy agnatin'ny fianakaviagna mahantra zegny efa magnan'igny zegny fahaizanao la fiainana rehefa ndraiky indroa intelo tsy mahomby miala azonao zegny ilay émotion io amizay zegny matetiky tsy zakan'olo tsy manana endurance azonao zegny donc zegny solution ialagna amizay zegny magnodidigny ilay tontolo iainana ilay environnement zegny anao misy ka zatra zegny la cerveau anao hoe karaha ty la fiainana anao zegny misafidy eo azonao amin'ny mahantra raha mahazatra saignazy mandeha mitady asa azonao zegny mandeha mitady asa mitana raiky izy tsy nahita
mitady asa am'tana raiky tsy nahita, mitady asa am'tana raiky tsy nahita, telo mitady asa izy mivolagna fa tsisy asa. Azonao zay tsy niasa tsisy fa araka ny nampagnano Robert Kiyosaki izy zay. Robert Kiyosaki nagnampanga fa hoe matoa anao mahita fa hoe tsisy asa, pauvre économie agnatin'aigninao agny. Satria misy économie externe, misy économie interne. Source fanjariana zany économie interne. Nagnatinao agny tsy velan'ilay hitanao maso. Zay zany mibase amin'ny fatanjany betronao amizay zay. Rehefa matanjaka betronao andeha morogno anao. Économie interne. De lasa micréer zavatra zegny anao rehefa matanjaka betronao. Rehefa micréer zavatra zegny anao automatique zavatra igny tianao. Mandeha amizay émotion anao lasa faly fonao. Satria nagnino? Na voaforogno raha anao. Izy ka anao zegny voaforogno raha maregny falifaly anao. Fa izy ka anao tsisy raha noforognonao, eo amizay zegny mahatonga ankamarozagn'olo zegny tsy mamorogno izy fa magnaraka ny tandregniny ataon'olo. Azonao zay? Ankamarozagn'olo zegny mitandregny hira amizay. Or agnatin'ny hira igny misy émotion. Azonao? Tantaran'ilay olo mihira igny araka ny fahitanizy le raha. Tsy voatery ninonao. Misy hira zay agny. Azafady amintsika mitandregny za ivolagna raha marigny za. Misy hira mikoragna agny hoe mahantra izy hoe tsy manambola izy. Hoe mahantra anao tsy manambola anao. Or zegny hira igny tandregnesanao isaka riva, isaka mandrainy. Isaka riva ndraiky isaka mandrainy. Or hira igny mirakase émotion. Inconscient zegny anao mandeha amin'ny tany omoanao, misantir anao, mirépéter agnaty cerveau-nao agny hoe mahantra anao, tsy manambola anao. Inconscient. Ary nitandregnesanao hira raiky négatif igny mipody automatique mireprogrammer cerveau-nao. Lasa inconscient zegny anao hoe tsy magnan'igny zegny le monde. Oui, mahantra. Ary amin'ny fotoana zay natao hoe affirmation. Mi-affirmer zegny anao vatagna anao fa hoe mahantra anao. De lasa ikenao fa hoe mahantra anao. Lasa magneky azy anao. Mora kivy saigninao. Ndray tiako volagny zegny. Mahay mihira i olo nihirihira igny. Fa ho antsika vahoaka zegny tokony mba angala onogno hoe ino hira tokony tandrinesako. Moave motive za ve la hira sa andentiky za. Zay zegny le mahatonga le émotion zegny mahatonga ny olo araiky ahantra fo izy. Mampahantra olo zegny le tsy fahaizagna micontrôle le émotion.